خامس من أركان الإسلام حج بيت الله الحرام يعني بمكة. Den femte søylen av islam, det er pilgrim til Kaaba i Mekka. نعم. الحج يجب في العمر مرة واحدة فقط. حج er obligatorisk på enhver muslim en gang i sitt liv. وما زاد فهو تطوع. Og alt som er mer enn en gang, det er ikke obligatorisk. إذا استطاع على الحج وجب على الحج وإلا سقط عنه. Hvis han har muligheten og han har de betingelsene som skal til for å gjøre hajj, så er det wajib på han å gjøre hajj. Hvis ikke, så er det ikke wajib. فالمستطيع للحج لابد عليه أن يبادر ولا يؤخر. Og den som har muligheten når det kommer til penger og andre ting som trengs for å gjøre hajj, han må gjøre det så fort som mulig. نعم. هذه أركان الإسلام الخمسة. يعني الإسلام بناء يقوم على أعمدة خمسة. لا يمكن أن نسقط عمود من هذه الأعمدة ولا انهار البناء والله أعلم. Og de fem tingene det islam står på, vi kan ikke forkaste en søyle, da vil islam falle.